Manera bo por komprondé, esnan ku konosé sindikalismo, kon e struktura ei ta operá, e órgano mas haltu ta nos reunion general. Anto komo dirigentenan ta na nòmber di nos ta funshoná. Pues ora ku nos haña un mandato, manera nos a haña 14 di sèptèmber na PFC, den un reunion konvoká pa bloke di seis, e mandato ei ta esei ta riba mesa. Tanten bo no a bai bèk, nada un kambia. E loke por a kambia ta e konstelashon di seis a bira sinku. Sinembargo, nos a reuní komo konstelashon di sinku pa indiká kon nos ta bai sigui. Pasobra e mandato 14 di sèptèmber ei ketu bai ta riba mesa i komo konstelashon di sinku nos sí ta bai sigui e mandato ei. Nos no tin ningun otro agenda, nos no ta sirbiendo ningun otro interes. Konsiderando esei pa nos no ta problema di sigui ku e mandato ku a duna nos 14 di sèptèmber último. A base di esei, nos a mirando ku nos a drenta tambe den e fase final di e negosiashonnan na mesa, nos a logra komo bloke di seis den dos luna, loke pa años henter e sektor públiko no a logra. Esei ta kuantifikashon di loke debe sektor públiko i esnan igual. Ora ku nos a haña kuantifikashon, nos a konstatá ku ta falta algun komponente. Den reunion di djaweps último, 17 di novèmber pa ta eksakto, ku gobièrnu, nos a indiká e komponentenan ku falta i nos a palabrá denter di 3 siman nos ta haña e komponentenan ku falta adishonal. Esei ta pone ku ora nos a sinta último komo bloke pa analisá e movida antisindikal di ABVO, nos a bisa ku nos ta yama un reunion general tentativ 9 di desèmber, pasobra por ta mas promé tambe, dependé ki dia nos a haña loke falta. Nos a bisa bon kla ku esnan ku nos ta invitá, ta esnan ku nos a invitá 14 di sèptèmber, pasobra ta nan a duna nos un mandato. Ke men di nan meresé un follow up, pues esaki ta bai bira follow up di e reunion general di 14 di sèptèmber. Dus atraves di bo kanal nos ta hasi un invitashon adelantá na tur ku a bini 14 di sèptèmber, pasobra ta nan esta militansia ta forsa di sindikalismo. Anto tur ku no por a bini 14 di sèptèmber tambe ta invitá 9 di desèmber awor i nos kier a pidi nan pa keda pendiente pasobra e 9 di desèmber por ta promé tambe. Anto loke nos ta bai trata ta e loke a subi mesa ku ta loke debe nos den kuadro di eliminashon dje 12.5% ta enserá e loke ta debe nos aki i pues kon nos ta bai dal e último stap ku eliminashon di 12.5 i pagamentu bèk di loke debe nos aki. Anto esei ta e pakete ku nos tin presentá na e reunion general pa a base dje pakete ei nos haña un mandato kon nos ta ban deal ku e último fase aki.